Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял ҫыннисем килӗсенчен шар кураҫҫӗ. Тискер чӗрчунсем хур-кӑвакала чӑх-чӗпе тӗп тӑваҫҫӗ. Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнас текенсен кун пирки суйлав комиссине пӗлтерме тепӗр кун юлнӑ. Асфальт ишӗлсе аннӑ, шкул стадионӗсем хупӑ тӑраҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне хӑҫан хута яраҫҫӗ? Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче нумай ыйтӑва татса пачӗ. Республикӑри ултӑ ача-пӑча пултару шкулӗнче ҫак самантра юсав пырать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьскинчи ӗҫсем тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫавӑнпа та унта Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова тӗрӗслевпе ҫитрӗ. Ҫурт-йӗре тултан ӑшӑхлаҫҫӗ, пӳлӗмсене шалтан сӑрлаҫҫӗ. Строительство организацийӗ Октябрьскинчи ӳнер шкулӗнче икӗ эрне ытларах ӗҫлет. Контрактпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Анчах хальлӗхе кунта пур ӗҫ тӗлӗшпе те килӗшӳ туман. Калӑпӑр, урайсене сармалла. Темиҫе хутчен те аукцион пирки пӗлтернӗ пулин те унта хутшӑнакан тупӑнман. Ҫакӑ строительство материалӗсем, уйрӑмах йывӑҫ, питӗ вӑйлӑ хакланнипе ҫыхӑннӑ. Кунта паянхи куна пур ӗҫсем те пуҫланман. Ҫавӑнпа та эпир паян совещани ирттертӗмӗр. Район администрацийӗ вӑхӑтра пӗтерессе шантарса калаҫҫӗ пире. Паянхи кун илсен калӑпӑшпе ӗҫсем япӑхах пымасть. Анчах та аукцион хыҫҫӑн экономи пулнӑ укҫи 2 миллион ытларах паян хуҫасӑр-ха, подрядчиксӑр. Ларура пӗрремӗш аукционра перекетленнӗ укҫа шучӗпе ӗҫсен пирвайхи хакне ӳстерме йышӑнчӗҫ. Паянхи кун тӗлне пӗр паян юлашки кун разыгрывать тӑватпӑр тата миллионта 300 пинне. Ҫав укҫана вот паян пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир ӗҫ вӗҫленнӗ ҫӗре кам тухнӑ ҫак ӗҫсене тата ытти дополнительнӑй ӗҫсене пурнӑҫлама тесе. Тата унта пирӗн сумма тӑрса юлать тата миллионта 600 пин. Ку укҫапа вентиляци тӑвӗҫ, ӳнер шкулне сусӑрсене кӗме майсем туса парӗҫ. Халь кунта 85 ача пултарулӑхне туптать. Авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӗсем меллӗ те илемлӗ классенче пӗлӳ пухма пултарӗҫ, тесе шантараҫҫӗ район ертӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Артур Галкин. 11 ача сачӗ, ҫичӗ шкул, икӗ лагерь. Чӑваш Ен тӗп хулинче 50% таран е ытларах юхӑннӑ 20 вӗренӳ ҫуртне тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 770 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Аса илтеретпӗр, республикӑра ҫак кивӗ пӗлӳ ҫурчӗсене пилӗк ҫулта юсаса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑ. Шупашкарти 31-мӗш шкула 55 ҫул каяллах ҫӗкленӗ. Унтанпа кунта тӗплӗ юсав ирттермен, вак ӗҫсене кӑна пурнӑҫланӑ. Тӗрӗслев ҫуртӑн 60 ытла проценчӗ юхӑннине кӑтартнӑ. Чӑнах та кивӗ шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн чылай чухне чӳречесем хупӑнман, ҫӗмрӗк кантӑкӗсем ванчӑк пулнипе ачасем шӑнса ларатчӗҫ. Ӑшӑ паракан батарейӑсем те вӗсем хӑш чухне ҫурӑлса та каяҫҫӗ. Ну, чи кирли тата пирӗн доскисем те, стенисем те ҫурӑк-ҫарӑкчӗ. Вӗренме чӑнах та урок вӑхӑтӗнчех ҫӳлтен штукатурка япалисем анса ӳкетчӗҫ парта ҫине. Любовь Ефимова кашни вӗренӳ ҫулӗнче ачасене паха та тарӑн пӗлӳ панипе пӗрлех хӑрушсӑрлӑх пирки те яланах асра тытмаллине каланӑ. Ку шкулта унӑн хӗрӗ вӗренет. Вӑл тӑваттӑмӗш класс пӗтернӗ. Тӗпренчӗк мӗнле условисенче вӗренни мана питӗ пӑшӑрхантарать. Ӑҫта ӑс-тӑна пуянлатни пӗлӳ шайӗ ҫинче те палӑрать, тет Любовь Александровна. Ҫак тӗллевпех вӑл ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслеме килнӗ. Ҫак кӗске вӑхӑта шута илсе вӗсем нумай ӗҫ турӗҫ тесе шутлатпӑр эпир ашшӗ-амӑшӗсем. Мӗншӗн тесен вӗсем ир пуҫласа каҫчен пӗр чарӑнмасӑр пахалӑхӗ пире тивӗҫтерет. Пӗтӗмӗшле пахалӑхӗ пирки ӗҫ пӗтсен калама пултаратпӑр. Подрядчик сӑмахӗпе ӗҫсен ҫуррине пурнӑҫланӑ. Тӑрӑ улӑштарнӑ, шыв тытӑмне, ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ электропралуксене туртнӑ. Халӗ шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Ҫурта юсанипе пӗрлех шкул тавралӑхне те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Кунта мини-футбол выляма стадион хута яма палӑртаҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Ҫавӑнпах ӗнтӗ иккӗмӗш класран пуҫласа саккӑрмӗш класа каякан ачасем пӗрремӗш чӗрӗкре дистанци мелӗпе вӗренӗҫ. Ыттисем хӑнӑхнӑ майпах пӗлӳ пухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Шупашкарти Иван Франко урамӗнче пурӑнакансем картишри ҫула юсаттарасшӑн. Сад микрорайонта тӗлленнисем вара шкул туса парасса кӗтеҫҫӗ. Смирнов урамӗнче вара асфальт ишӗлсе аннӑ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян пӗр сехет ҫурӑ халӑхпа калаҫрӗ. Ҫынсенчен килекен ӳпкевсене ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗн хуравлама май килмерӗ. Тӗрӗслевсем ирттермелле, терӗ вӑл. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хулара пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Тӗслӗхрен, Иван Франко урамӗнчи 5-мӗш ҫурт картишӗнчи шӑтӑк-путӑка юсаҫҫӗ-ха, анчах та кунта тӗплӗ юсав ирттермен тахҫанах. Алексей Ладыков лару-тӑрӑва уҫӑмлатма куншӑн яваплисене хушрӗ. Вӗсем вара ҫийӗнчех вырӑна ҫитсе килӗҫ. Наталья Архиповӑна шкул стадионӗсем хупӑ тӑни пӑшӑрхантарать. Ачасен те, аслисен те ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме май пулмалла вӗсенче. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫакӑ питӗ тӗрӗс сӗнӳ пулнине каларӗ. Алексей Ладыков кашни шкул стадионнех ҫитсе килме шантарчӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртесси, ҫӳп-ҫап пуҫтарасси, шкулсем тӑвасси, ҫумӑр шывӗсем юхса кайманни тата ытти те ыйтусем чылай пулчӗҫ. Благовещенски микрорайонти Николай Смирнов урамӗнчи 7-мӗш ҫурт ҫумӗнче вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑран асфальт ишӗлсе аннӑ. Вырӑнта пурӑнакансем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, хальлӗхе лав вырӑнтан хускалман-ха. Ҫапла уйӑх патнелле пурӑннӑ. Пӗр ирхине шӑтӑк-путӑка строительство каяшӗсем тултарнӑ михӗсем килсе пӑрахнӑ. Эпир ҫитнӗ вӑхӑтра пӗр пысӑк тиевлӗ машинӑпа хӑйӑр илсе килсе тӑкрӗҫ. Кунта пурӑнакансем кӑмӑлсӑр. Экспертиза ирттермесӗр ҫапла хӑтланни инкекпе вӗҫленме пултарать теҫҫӗ. Ленин район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ Александр Петрухин ҫӗр айӗн газ пӑрӑхӗ иртет терӗ. Ҫавӑнпа та кунта асфальт хума юрамасть-мӗн. Ку пӑрӑх ӑҫта кайнине вара калама пултараймарӗ. Ыйтӑвӑн вӗҫӗ-хӗрне тухса ӑна кӗске вӑхӑтра татса пама хушрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче, паллах, пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса параймӑн. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хаклама май парать. Ҫавӑн пекех специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче ҫак кунсенче халӑх татӑлмасть. Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнакан кандидатсенчен Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн мандачӗшӗн кӗрешсе текенсенчен кирлӗ хутсем йышӑнаҫҫӗ кунта. Паян тӗп суйлав комиссине Тӗрӗслӗх Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн хастарӗсем ҫитрӗҫ. Унччен маларах вӗсем ятарлӑ конференци ирттерсе депутата суйланма тивӗҫлӗ кандидатсене палӑртнӑччӗ. Пӗрлехи суйлав округӗпе парти 56 кандидата тӑратать. Списокӑн пирвайхи йӗркисенче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Игорь Моляков, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчи «Справедливая Россия» фракци ертӳҫи Сергей Семенов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи Владислав Солдатов. Пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче парти хӑйӗн 22 пайташне кандидата сӗннӗ. Аса илтерем, ҫӗнелнӗ йыш кӑҫал суйлава пӗрремӗш хут «Справедливая Россия. Патриоты за правду» ятпа хутшӑнать. Паянхи кун эпир кунта пӗр командӑпа пурте пӗрле ҫак пулас суйлав кунне хутшӑнма шутларӑмӑр. Пирӗн ҫӗнӗ командӑра паян ҫӗнӗ ҫынсем. Вӗсене пурте Чӑваш Республикинчи халӑх питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа пирӗн пӗр такие пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫав ҫывӑх суйлав кунӗнче кунпа хамӑр пӗрле кайса вӗсемпе пӗрле это какие ҫӗнтерме шут тытатпӑр. Вӑхӑт шӑвать. Нумай политика партийӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫиччӗмӗш суйлавне хутшӑнма кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерчӗ те ӗнтӗ. Паянхи куна тӑхӑр политика партийӗ суйлава хутшӑнчӗ. Ытти партисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ-ха. Утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен эпир документсене йышӑнма пултаратпӑр суйлава хутшӑнас текенсенчен. Паян Чӑваш Республики Леонид Шиминпа сывпуллашрӗ. Тӳрӗ кӑмӑллӑ, патшалӑх ӗҫченӗ, хастар ҫын, шанчӑклӑ юлташ. Ҫакӑн пек сӑмахсемпе аса илчӗҫ ӑна юлашки ҫула ӑсатнӑ май. Леонид Аркадьевич 73 ҫултаччӗ. Леонид Шимин Тутар Республикинче ҫуралнӑ. Чӑваш Ене аслӑ пӗлӳ илме килнӗ те ӗмӗрӗпех кунта пурӑннӑ. Ӗҫ кӗнекине агрегат заводӗнче пуҫланӑ. Кунта токарьтен цех пуҫлӑхӗн ҫумӗ таран ӳснӗ. Чи йывӑр 90-мӗш ҫулсенче Шупашкарти Ленин район администрацине ертсе пынӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан общество палатин председателӗ, унсӑр пуҫне пенсионерсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи пулнӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсен, уйрӑмах пенсионерсен, хӑшӗсен ӗҫ пӑрахни ҫынсен ӗҫ организацийӗсем пӑрахӑҫланнӑ. Ҫак вӑхӑтра аслӑ ӑрури ҫынсен пӗрле пухӑнса пӗрле калаҫни питӗ вырӑнлӑ. Ҫак ӗҫе Леонид Аркадьевич питӗ тимлӗ туса пычӗ. Спорт мероприятийӗсем ирттерчӗ, тӗрлӗрен творчество конкурсӗсем ирттерчӗ. Вӗсене пулӑшасси вара хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутланӑ Леонид Шимин. Пенси палӑртма хутсем хатӗрлемелле-и, организаци арканнӑ хыҫҫӑн ытти хуларан ыйтса ямалла-и? Ҫак ӗҫе пӗрре мар йӗркеленине палӑртать Роза Кондратьева. Ертӳҫӗ пулнӑ чухне чи ҫивӗч ыйтусене татса пама вӑйне те, вӑхӑтне те шеллеменнине, кирек ӑҫта та хисеплӗ ҫын пулнине. Хӑй вара йывӑр лару-тӑрура та сас хӑпартманнине, яланах ыр кӑмӑллӑ калаҫнине палӑртрӗҫ. Юлташӗсемпе ӗҫтешӗсен, тӑванӗсен тата Шупашкарта пурӑнакансен асӗнче вӑл ҫакӑн пек юлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Игорь Зверев. Ҫул йӑнӑшсене каҫармасть. Ҫакна пурте пӗлетпӗр. Анчах темшӗн яланах пӑхӑнмастпӑр. Хамӑрӑн сывлӑха, пурлӑха, пурнӑҫа саккуна пӑсса ҫынсене турттаракансене шанатпӑр. Мӗн хистет-ши ҫак утӑма тума? Черетлӗ тӗрӗслеве ҫулҫӳрев инспекторӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Иртнӗ ҫур ҫулта кӑна саккуна пӑсса ҫынсене турттарнӑ 62 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Каламалла, республикӑри ҫынсене турттаракансенчен ҫурри ытла ҫак ӗҫе саккуна пӑхӑнмасӑр пурнӑҫлать. Общественный транспортпа пит ҫӳремеҫҫӗ. Эпир мӗн чухлӗ вӑрҫатпӑр ӗнтӗ, ҫӳрер автобуспа тесе, вӗсем ҫӳремеҫ. Каятпӑр ӗнтӗ. Ларне калатпӑр, юлашки Хормаллинче, Тукайра килнӗ ҫӗре ҫук вӗсем, попускпа ларса каҫ. Мӗн тесе калаҫҫӗ? Мӗн тума ҫавӑн пек выбиратӑр? А, эпир теҫ, мӗн килет теҫ, ҫамал ларса каппӑр теҫ. Эп калап, ак автобус ҫӳреме пӑрахать, кайран мӗнпе ҫӳретӗр теп. А вӗсем ӑнланмаҫҫӗ нумайӑшӗ ҫавна. Валерий Дюкин 30 ҫул автобуспа ӗҫлет. Саккуна пӑсса турттаракансен йышӗ ӳснишӗн чи малтанах ҫынсем хӑйсем айӑплӑ тет. Вокзалтан мар, ун умӗнче тӑракан ҫӑмӑл машинӑсемпе ларса каяҫҫӗ. Паллах, ку йӳнӗрех, анчах сывлӑхшӑн хӑрушӑрах. Автобус водителӗсем кашни ир медицина тӗрӗслевне тухаҫҫӗ, автобус юсавлӑхне пӑхаҫҫӗ. Саккуна пӑсса ҫӳрекенсем ҫак йӗркене паллах пӑхӑнмаҫҫӗ. Вӗсен урӑх тӗллевсем. Сӑмахран, ҫак тимӗр утпа ҫӳрекен хӗрарӑм пӗрле лараканни паллаканни пулнине ӗнентерет, анчах хӑй унӑн ятне те пӗлмест. Знакомые моя. Из деревни просто забрала ее. Как зовут, знаете? Просто знакомые. И мне имя-то ее зачем? Тимӗр утра лараканни такси чӗнтӗм тесен водителе саккуна пӑхӑнмасӑр услам тунӑшӑн явап тыттарӗҫ. Анчах вӗсем пурте водителе хӳтӗлеҫҫӗ. Вызвали такси, как обычно. Вы, то есть, вызвали такси? А вот мне водитель говорит, что он подвозит своих друзей. Да. Друзей как зовут, не знает. Да. Я просто брата попросила, а он вызвал уже друга. Турттараканпа ларса ҫӳрекен пӗр шухӑшлӑ пулсан тӗрӗслӗхе тупма йывӑр, пӗлтереҫҫӗ ҫул ҫӳрев инспекторӗсем. Саккуна пӑхӑнмасӑр турттаракансемпе кӑҫал ҫеҫ 400 ытла инкек пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов, Павел Лисицын. Халӑха турттаракан транспорт водителӗсен те ятарлӑ йӗркене пӑхӑнмалла. Ҫул ҫинче транспортпа усӑ куракан халӑхшӑн яваплӑха туймалла. Сывлӑха сиен кӳрекен хӑрушлӑх кӑларса тӑратмалла мар. Тӗп хуламӑрти Эгер бульварӗпе иртекен автобус водительне ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсем уҫӑ алӑкпа пынӑшӑн тытса чарнӑ. Анчах та пассажирсем вара урӑх шухӑшлӑ пулса унӑн хӳттине кӗнӗ. Урамра шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланнӑ май транспортра та сывлама май ҫук. Те ҫак сӑлтава шута илсе автобус водителӗ малти алӑксене хупмасӑрах тапранса ҫула тухнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсем йӗркене пӑснине асӑрхаса саккуна пӑсакана штраф ҫырса панӑ. Пассажирсем вара ҫак пулӑмра ним япӑххи те курмаҫҫӗ. Мунчари пек, сывлама ҫук, ҫак сӑлтавпах явап тыттармалла мар текенсем те тупӑннӑ. Хамӑрӑн кӑларӑмсенче тискер чӗрчунсем ял-хула еннелле туртӑнни пирки пӗрре мар каласа панӑччӗ. Пӑшисем ҫул тӑрӑх чупаҫҫӗ, хир сыснисем ача-пӑча лапамӗсем патӗнче ҫӳреҫҫӗ тата ытти те. Елчӗк тӑрӑхӗнче вара урам тӑрӑх тилӗсем яркаҫҫӗ. Хӗрле хӗрлемес, хир чӑххине хӗрхенмест. Хиртине ҫеҫ мар, килтине те тустарать. Аслӑ Елчӗк ял халӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулсерен тилӗсем урам тӑрӑх чупаҫҫӗ. Хӗлле сахалтарах, ҫак тапхӑрта вара йышланаҫҫӗ. Хӗрлемес чӗрчунтан ҫак таранччен пӗр урамра ҫеҫ ултӑ хуҫалӑх шар курнӑ. Хур-кӑвакал, чӑх-чӗп. Тилӗсем вӗсене е сӗтӗрсе каяҫҫӗ, е пӑвса пӑрахаҫҫӗ. Елчӗк районӗнче тискер чӗрчунсем ялалла ан туртӑнччӑр тесе ӗҫлеҫҫӗ пулин те ҫак ыйту ҫивӗч тӑрать. Елчӗк районӗнче халӑх пурӑнакан 53 граждан пухӑвӗнче килӗсене ӗрчетес мар тесе ӑнлантару ӗҫӗ ирттернӗ. Ҫынсене 613 памятка панӑ. Районти ҫӳп-ҫап пухма Куба йышши 142 контейнерный площадка йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен районти станцине уртаракан чиртен асӑрхаттарас тесе тискер чӗрчунсем валли 900 доза вакцина илсе килнӗ. Паянхи куна Елчӗк район администрацине нимӗнле ҫӑхав та килмен. Темле сыхлансан та тилӗсем ҫынсем патне тухнине юлашки вӑхӑтра час-час илтме пулать. Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Етӗрнере ирхине 9 сехет иртсен хӗрарӑм урама ҫӳп-ҫап кӑма тухать. Контейнерсем патӗнче ӑна тилӗ ҫыртса илет. Шар курнӑскер тӳрех тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтать. Ҫав киле охотниксемпе пӗрле сеть лартса тытрӑмӑр. Тытнӑ хыҫҫӑн киле вӗлертӗмӗр те республикӑри ветеринари лабораторине ӑсатрӑмӑр. Унта пире диагноз урнӑ чир тесе пӗлтерчӗҫ. Вара республика хуҫи Ядрин хула тӑрӑхӗ поселенинче карантин объявить турӗ. Халь ӗнтӗ эпир комплексный план туса ирттертӗмӗр. Халь ҫав комплексный планра мӗн ҫырнӑ, ҫав япаласемпе тӑватпӑр, ҫав япаласемпе ӗҫлетпӗр. Если пурте лайӑх пулсан, ҫак карантин пирӗн 7 сентябрьте хупӑнать. Тилӗсем сиенлӗ витӗм кӳрессинчен хӑтӑлма пулать. Вӗсем яла ан иленччӗр тесен ҫак йӗркене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Ҫӳп-ҫапа хупӑллӑ контейнерсенче тытмалла. Урамра картишӗнче выльӑх апачӗ хӑвармалла мар. Килти чӗрчунсене уйрӑм пӳлӗмсене хупмалла. Ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче тӗнчере пуҫ мимин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӗлеткен чи пӗлтерӗшлӗ пайне тӗпчес енӗпе ӑсчахсем ҫӗр-ҫӗр ҫул тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та ҫын ӑс-хакӑлне тӗпе-йӗрӗпе пӗлсе ҫитереймӗ тееймӗн. Пирӗн хушӑрах ҫивӗч тӑнпа, астуса юлас енӗпе палӑрса тӑракансем пур. Аслисен йышӗнче кӑна мар, шӑпӑрлансем те. Шупашкарта пурӑнакан Лев Гренадерский ҫӗршыв шайӗнче тухакан «Лучше всех» телекӑларӑмра хӑйӗн географи пӗлӗвӗпе тӗлӗнтернӗ. Ӑсна ҫивӗчлетес тесен мӗн тумалла? Мӗнле хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла? Пуҫ мими кунӗнче кун пирки калаҫни шӑпах вырӑнлӑ пулӗ. Как образовалась столица Австралии и как она называется? Канберра. Раньше спорили, спорили, кто хотел стать столицей, Мельбурн или Сидней. Ага. Они спорили, спорили и не дали им столицы, а построили новый город Канберра. Мӗнпур ҫӗршывпа вӗсен тӗп хулин пӗтӗм тинӗспе океан ятне пӗлекен Лев Гренадерский пилӗк ҫулта чухнех «Лучше всех» кӑларӑм ертӳҫине Максим Галкина та ыттисене те тарӑн шухӑша янӑ. Ӳссен дипломат пулма ӗмӗтленекен арҫын ача икӗ ҫулта чухнех автомашинӑсен мӗнпур маркине пӗлнӗ. Унтан ҫул-йӗр паллисене кӗске вӑхӑтра вӗреннӗ. Тӑватӑ ҫулта чухне вара географипе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Мӗнле майпа пӗчӗк ача ҫавӑн чухлӗ япалана астуса юлма пултарать-ха, калама йывӑр. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче 2019-мӗш ҫултанпа гератри центрӗ ӗҫлет. Кунта ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен аптракан аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пулӑшу параҫҫӗ. Вӑл шутра кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернисене те. Усал амак пуҫ мимине те сиен кӳрет-мӗн. Медицина ӗҫченӗсем пациентсемпе тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ, тест ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ тата ытти те. Чи кирли – вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пани теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫав шутра психологи пулӑшӑвӗ те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне упрама та вӗрентеҫҫӗ кунта. Ӑс-тӑна пуянлатас пулсассӑн пӗрремӗшӗ лайӑх ҫывӑрмалла. Уҫӑ сывлӑшра нумай ҫӳремелле, сӑвӑсем пӑхмасӑр вӗренмелле, ют чӗлхесене вӗренмелле, зарядка тумалла, тӗрӗс апатланмалла, ытларах витаминлӑ апатсем ҫимелле. Ку йӗркесене тухтӑрсем кӑна мар, ахаль ҫынсем те пӗлеҫҫӗ. Ман шутпа, пуҫ мимине ӗҫлеттерес тесессӗн, ӑс-тӑна пуянлатас тесессӗн ытларах вуламалла. Тавракурӑма анлӑлатма тӑрӑшмалла. Ытларах вулани вӑл, ман шутпа, ҫак енӗпе питӗ пысӑк пулӑшу кӳмелле. Гимнастика тумалла, мӗнсене чечексем лартмалла, кӗнеке вуламалла. Ҫӳретпӗр уҫӑ сывлӑшпа, Атӑл хӗрринче ҫӳретпӗр унта уҫӑ сывлӑшпа вӑрмансем мӗнче ҫавӑн пек мӗн туса ҫӳретпӗр. Кӗнеке нумай вуламалла. Нумай-нумай кӗнеке вуламалла. Сӗнӳсем вара татах та пур. Ку таранччен ҫӳҫ турине сылтӑм алӑпа тытнӑ пулсан сулахаййипе тураса пӑхӑр. Шӑл тасатнӑ чухне те ҫаплах тума сӗнеҫҫӗ специалистсем. Ал айне лекнӗ кирек епле япалана та сӑнласа пама тӑрӑшӑр. Пирус туртас, эрех ӗҫес йӑларан хӑтӑлӑр. Ҫак сӗнӳсем тимлӗхе ӳстерме, пуҫ мимине ҫирӗплетме, ҫивӗчрех ӗҫлеттерме пулӑшаҫҫӗ, вӑхӑт ҫитмесӗр ватӑласран сыхлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Емельянов. Куракансенчен хыпарсем кӗтетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата ТВ, Пӗчӗк йытӑ, НТРК, 21, Пӑнчӑру адреспа ярса парӑр. Республика хыпарӗсен авторӗ пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.